Top 1 Language School ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့တယောက်တစ်စုံတစ်ယောက်ကိုဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲလို့မေးမြန်းတဲ့ conversation ပဲဖြစ်ပါတယ်။ Dialogue 1 How can I get in touch with you? ကျွန်တော်ခင်ဗျားနဲ့ဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲ How can I get in touch with you? How can I get in touch with you? ခင်ဗျား034555ကိုဖုန်းဆက်ပြီးဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ် You can reach me by calling 704-5525. You can reach me by calling 704-5525. ခင်ဗျားအဲ့ဒီမှာအမြဲရှိသလား Are you at this number all the time? Are you at this number all the time? ဟင်း9နာရီနောက်ပိုင်းဆိုရင်331-439-639ကိုဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ် No, you can reach me at 331-4060 after 5. No, you can reach me at 331-4060 after 5. ကျေးဇူးပဲ Thank you. Thank you. ကိစ္စမရှိပါဘူး You're welcome. You're welcome. Dialogue 2ကျွန်တော်ဂျိုးနဲ့ဘယ်လိုဆက်သွယ်နိုင်မလဲ How can I get in touch with Joe? How can I get in touch with Joe? ခင်ဗျားသူ့အိမ်ကိုဆက်ပြီးပြီလား Did you call his home? Did you call his home? ဟုတ်တယ်ဆက်ပြီးပြီဘယ်သူမှဖုန်းလာမကိုင်ဘူး Yes, I did. There was no answer. Yes, I did. There was no answer. သူရုံးခန်းမှာရှိနေမယ်ထင်တယ် He is probably at his office. He is probably at his office. ခင်ဗျားမှာသူ့ဖုန်းနံပါတ်ရှိသလား Do you have his number? Do you have his number? ခဏကိုင်နာပါကျမရှာကြည့်ရအောင်မယ် Hold on a moment. I will have to look for it. Hold on a moment. I will have to look for it. Dialogue 3 Bill ဘမလဲ Where is Bill? Where is Bill? ကျွန်တော်လုံးလုံးမသိဘူးခင်ဗျာ I have no idea. I have no idea. ကျွန်တော်သူနဲ့အဆက်အသွယ်လုပ်လို့ရမလားခင်ဗျာအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စမလို့ပါ Is there any way I can reach him? It is urgent. Is there any way I can reach him? It is urgent. ဒါဖြင့်ရုံးကိုဆက်ကြည့်ပါလား Well, you can try his office. Well, you can try his office. ဒီနေရာမှာ try လို့မသုံးပဲ call လို့သုံးလဲရပါတယ်ခင်ဗျားသူ့နံပါတ်ကိုသိသလား Do you have his number? Do you have his number? ကျမလိပ်စာစာအုပ်ထဲမှာတော့မှတ်ထားတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစာအုပ်ကပါမလာဘူး I have it in my address book, but I didn't bring it with me. I have it in my address book, but I didn't bring it with me. ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါမယ်လို့အခုလို့အဆုံးထိနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တာယာတော့နေ့ရက်လေးတစ်ရက်ဖြစ်ပါစေ